Let us welcome MC Harmattan! You know, and I advise people, please never buy things in traffic if you are here in Lagos. My friend bought perfume for traffic, emergency perf. The real price is 2.5. Na im e dey use. My friend bought his own 250. I said, "My brother, are you sure this is the real emergency?" He said it's cheap. So when my friend got home, as he sprayed the perfume, instantly for him house, 252 mosquitoes died. Na the guy come call me, say, "Harmattan, ah ah, shebi na that perfume you dey use?" I say, "Eh." He say, "Your own dey kill mosquito?" I say, "No." He say, "My own don kill mosquito." I say, "My brother, na water pia pia o." Another of my friend bought iPhone 6 for traffic. iPhone 6. Highest London used iPhone 6, you go fit get am like 50K. My friend bought his own 4.5. And you know say, when my friend got home, you know say iPhone, if you on am, the thing dey display Apple. When my friend on him own, we no see Apple, na agbalumo we see. Na the guy come dey ask me say, "Harmattan, na agbalumo be this?" I say, "No, na watermelon." Na when we open the iPhone, check the battery, we come see say na Tecno battery dey inside. I say, "My brother, you are gone o." The charger, we check am, na Nokia charger. I say, "You are finished."